Keluarkan anakmu serta makan makanan yang dilihat oleh anak orang lain sekampung yang mengingini ia akannya makanan. Bék sagai-sagai tabi makanan keu aneuk droe bak teungoh rauh di dalam perkumpulan aneuk-aneuk laén, jika han keubagian, maksud jih. Nyan ayah hana muphom, ban keuh aneuk lam kawan ramé, geurém nyoe dak, ya. Nyang kirém, ha. Kueh, Pak. Laju. Meunan ban jikab donat lé aneuk tanyoe dikeue aneuk goe laén, mangat jadi pajoh lé aneuk goe laén. Nah, oh, ibu bapa. Nyan tanyoe ka bermasalah. Bermasalah, benci Allah geutanyoe. Aneuk-aneuk droe teuh, kueh-kueh droe teuh, tabloe ngon péng droe teuh, Allah marah. Kita kekurangan tanyoe. Hana tamengerti kiban cara tata cara hidup berkeluarga menurut yang Allah ridha. Nah, itu maknanya. Nyang keuh keusalahan tanyoe. Peue keusalahan tanyoe? Hana ileumèe. Nyoe eunteuk tameunikah, lheueh tameunikah geubri karunia Allah putra-putri. Bèk sagai tabagi kueh, teungoh rauh keu aneuk droe teuh. Meunyoe hana tabagi sama ngon nyang laén. Atau tapuwoe u rumoh, inan tabagi pajoh u rumoh. Meunyoe gohlom habéh pajoh, bèk bi treuk dari rumoh. Jangan keluar dulu. Nak, makan dulu sampai habis. Pakon ya, nyang peugah, wariskan ileumèe tadi Melayu. Jeuet nyan hai, neuk eunteuk eu lé ngon-ngon teuh di barat u, jih hana makanan, seudeh, susah, sayang teuh jih teuh. Sayang. Sayang, sayang. Ha, ban ka didik kasih sayang keu aneuk. Meunyoe lagèe nyan, singoh tapeugah lom, lusa tapeugah lom, maka aneuk tanyoe göt dalam kacamata tasawuf. Sabab ayah bunoe göt, aneuk pih göt. Kan hana guna tabeuet tanyoe. Baik, tak untung tabeuet nyoe. Mencari ridha Allah, bagaimana cara dia bergerak dalam dunia. Bèk bagi-bagi kueh bak rayeuk. Dan bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza tabakhta qadaran faksir ma'aha, tsummanzur ba'da ahli baitin man min jiranika, faghrif lahum minha." Artinya, apabila masak engkau akan makanan di dalam periuk, maka banyakkan olehmu kan air kuahnya. Kemudian maka tilik olehmu akan orang-orang sekampungmu setengah ahli rumahnya daripada orang-orang sekampung, maka sudok olehmu berikan makanan untuk mereka. Sudok bahasa Melayu, kadang tanyoe pakai sendok, bèk takheun sudok, takheun sendok. Kadang tanyoe pakai awak, bèk takheun sendok, takheun awak. Pokok peugah Nabi asai neumagun, peugah bak peurumoh mandum, beu le kuah, beu le asoe. Target untuk bagi-bagi, bagi-bagi, bagi-bagi. Nah, lagèe nyan cara ubé. Walaupun rumpun tacrang, Nabi geuyue beu le makanan. Lheueh bagi keu aneuk droe di rumoh, asuek kantong. Sudok lam kantong. Jak kirém musafir. Nyan lagèe nyan geuyue lé Nabi. Nyan keuh lagèe nyan ridha Nabi. Nabi pat geucok ileumèe nyoe bak Allah. "Wa ma yantiqu 'anil hawa illa huwa wahyun yuha." Hana haba nyang teubiet lam babah lôn keu galak-galak droe lôn, tapi lôn teurimong daripada Allah, itu namanya wahyu. Nabi yang sampaikan kepada geutanyoe secara tidak langsung instruksi daripada Allah. Maka nyang galak Nabi artinya nyang galak Allah. Nyang keuh lagèe ibarat Nabi. Hai magun, bèk tuwoe beu le kuah dan asoe. Target untuk diri keluarga dan bersama jiran tetangga. Nah, bèk tagoe kuah sabe-sabe tanyoe. Barokon hana pernah bi nyang paki. Ata barokon hana cerita lé. Ka nyang malam nyoe singoh beulaku. Bèk tuwoe, beu le jih kuah na buku. Inan ridha Allah. Ureueng tu. Deungon Tabagi-bagi makanan keu ureuëng sampai hana kekurangan lagi. Kepada ka jalan duduk dia. Peuet lima. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya ma'syaral muslimat, la tahqiranna jaratan li jaratiha walau farsan syatin." Artinya, hai perempuan-perempuan segala yang muslim-muslim, jangan pernah kamu hinakan memberi orang sekampungmu karena sekampungnya itu, dan jikalau dengan kaki kambing sekalipun. Masya Allah. Walau farsanan, walau sepersen daripada kambing. Gaki hana lihat ho, agak gaki ju. Keupeue geuhôi ureuëng inong lé Rasulullah? Karena nyang biasa duek dapu ureuëng inong. Ya, berarti ka geutanyoe ayah nyang magun nyoe hana si sama. Maksud jih, hai nyang tukang masak, kau jadi pemasak di rumah, tukang masak di rumah. Ya, ya Rasulullah. Wah, gampông inong keunong nyoe. Bék neupeuhina ureuëng gampông. Sampéng rumoh droe bék neupeuhina. Kiban cara lôn peuhina, ya Rasulullah? Hana pernah neuberikan makanan dan minuman untuk mereka. Hana sapeue na, ya Rasulullah, nyang na idong di kamé nyoe ka abéh pajoh mandum tinggai, pai teumé tinggai. Ada abéh teumé ka kirém ju keudeh. Hana kan? Ponten itu ya Rasulullah, ponten-ponten jok. Hanjeuet keuhina ureuëng gampông nyan, nyoe hana neujok ureuëng keuhina. Untuk bahasa jih macam-macam, ya Rasulullah, meunyoe tajok. Uhai jok teuma, ponten. Ha, baik keu tadi. Oh, kriet gobnyan. Ponten han geubi. Nyan ikheun teuk bagi. Nyan keuh meunyoe tajok Rasulullah peugah cit, bit keu geubi, ponten pun han geubi. Salah di situ. Hana tabi salah tu. Na tabi pih salah, ya Rasulullah. Ka jawab. Oh, kriet gobnyan. Dum ponten bit noe geubi. Lé ka geubi beuleu meuponten ni. Le tapi salah ya Rasulullah. Lôn jok teuh bujai keu gobnyan, saboh pantô itam lôn jok. Bak geu asoe jih ponten-ponten tinggai teuh. Gaki-gaki jih dak asoe ka kureueng. Nyan pih salah. Kiban salah? Bit keu le geujok. Ponten di geujok. Peue hana le man. Nyan eu salah. Tajok salah, hana tajok salah. Tajok le salah. Tajok ni? Nyan cara lôn udeb saja ureueng gampông, ya Rasulullah. Jaweueb lé Rasulullah, asai na neujok, ka beutôi droe bak Allah. Nyan nan salah. Salah ipeugah sabab ponten peue han geujok. Nyan hana geuanggab droeneuh salah di Allah. Nyang Allah anggab droeneuh salah bila hana. Nyan geujaweueb Nabi. Ipeugah salah, Allah hana kira salah. Tajok pliek khie keu ureueng inong. Pliek keu le geujok, rupanya. Tajok teubeut. Jok pliek khie binoe geubi. Nah, keunoe. Memang cukôp kriet gobnyan. Pliek khie mubiet ureueng geubi. Boh salah. Ha? Tajok biôk salah. Tajok rayeuk salah. Mubacut dan tajok salah cit. Kok kriet ureueng? Dum pliek khie mubiet ureueng geubi. Kok kriet ureueng? Dum pliek khie bèk geubi. Tapi itu saboh ayat memang cukup puéh gobnyan. Keu jeuet le geubi na keuteupeue kan. Rupanya pliek khie. Kan beutôi. Nyang beutôi kembalilah kepada petunjuk Allah. Na neubi, keu Allah. Na, ya Allah, ka beutôi. Boh neubi bacut, boh neubi le. Nyang salah bak Allah, bacut dan neubi. Di haba jih nyang peugah meunoe meudeh, teungku salah, nyan bak meunan jih peugah. Pokok taeu tanyoe nyang beutôi bak Allah teuh. Keu tabi, hana keu tabi. Keubeutulan ban tabi uroe nyoe, jadi bri keu. Watèe beurukon nyang hana keu pih, na cit tabi. Nyang pih nyang beutôi bak Allah. Nyang salah tanyoe tu watèe hana keu, han tabi. Nyang tabi watèe nyan, nyan salah cit tanyoe bak Allah. Jeuet meuseudeukah keu nyan, nyan kon seudeukah keu lakoe boh. Tapi kata boh cit. Ya. Dan cara udép dalam kacamata sufi. Cari yang ridha Allah maksudnya. Dan kita teupeu ridha Allah ada di dalam ridha keluarga dan tetangga. Selanjut jih, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man kana lahu jarin fi haitin au syarikin fala yabi'hu hatta ya'ridahu alaihi." Artinya, siapa ada baginya sekampung di dalam pagar atau sekutu, maka jangan ia menjualkan dia hingga memberitahu akan dia atasnya. Barang siapa ada baginya sekampung di dalam satu pagar atau bersekutu, keunong jaga, maka jangan menjualkan dia hingga beritahu. Bukan wali, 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 wali harta. Tanyoe tanoh droe artinya. Tapi keuneuk peubloe, bèk ilèe peubloe, meunyoe gohlom tabi teh. Bak sampéng rumoh tanyoe walaupun kon saboh yah saboh ma. Meunyoe saboh yah saboh ma, teuka geukheun wali warisan. Meunyoe kon yah hana hubungan ngon yah bak mak teuh, peue kheun wali, wali harta. Ya kan? Nyan tanoh droe nyan nyang keuneuk peubloe teungku kan? Nyan peubloe keu wali lé, wali tanoh. Wali tanoh nyang saboh ateueng tanoh droe. Nyang keu nyan lé tanyong. Bèk lé jak peubloe keu ureueng laén, jih kon wali tanoh. Tanoh droe nyan nyang wali nan teusoe, peuet arah kiri kanan tanoh droe. Nyang keu ureueng nyan lé peubloe. U timu tanoh droe nyan wali, wali, wali blang. Wali droe. Itu nyang bak blang. Hai blang, kah dah wali ku. Ukeunong lôn ku, yah tu. Lamé tu. Bagi tanoh bak bos tu. Ya kan? Ukeunong lôn nyan wali lôn. U barôh lôn nyan wali lôn. Timu lôn nyan wali lôn. U barat lôn nyan wali lôn. Nyoe nak peubloe lôn kan? Neutanyong bak wali lé. Wali lôn lé tanyong. Nah, meunan, Saudara Haji. Bèk na peubloe ju keu ureueng nyang kon wali. Limong krek lheueng ju keu ureueng jih na peubloe. Nyang krab ateueng lé tanyong. Peuet ho arah, hana ureueng cok meusidroe, baru jak meudawa geuh. Nyan nyang geuatur cara udép lam tasawuf, mangat bèk teujadi seulisih paham, fitnah memfitnah, benci membenci, sehingga menebar kebencian. Nyang galak Nabi menebar kasih sayang. Nyan nyang galak Nabi udép tanyoe. Nyoe kan? Bèk pike hana masalah, tanoh droe tapeubloe mak. Apa urusan jih? Nyan jih, nyan jih, nyan toh. Beujeulaih jih. Tanoh droe lôn peubloe, apa urusan jih? Jih nyan toh. Payah tapeujih, tameuksud jih agama. Tanoh droe lôn peubloe peue daleh ngon agama. Agama po jih Allah. Tanoh droe lôn peubloe peue daleh ngon Tuhan mat. Neugara droe lôn peubloe peue urusan ngon agama mat. Neugara droe lôn ateueh peue urusan agama. Jadi, kata-kata yang lepas daripada orang-orang jahil dan bodoh seperti itulah. Nyoe pengurusan kenegaraan tidak ada kaitan dengan urusan keagamaan. Arti negara bukan di dalam tangan Tuhan. Dia ingin lepas hubungan dengan Tuhan. Allah berarti mau bersatu dengan Tuhan PKI. Itulah anti-anti agama. Hana pantas iteubiet suara lam lidah mandum geutanyoe lam donya Tuhan, ini perbuatan saya tidak ada kaitan dengan agama. Tidak ada. U pajoh u droe teutap droe berkaitan dengan agama. Taéh ngon peurumoh droe teuh berkaitan dengan agama. Saboh geurupoh manok tapeugét berkaitan ngon agama. Coba pike siat dan neujaweueb malam nyoe, toh buet nyang geutanyoe peubuet nyang bék na meuikat ngon agama. Dua taroe teuh. Hana, lôn jaweueb na, toh. Tapeugét langét-langét droe teuh, tanoh-tanoh droe teuh, tuhan-tuhan droe teuh. Nyan barô jeuet teubiet su, hana kaitan nyoe urusan negara ngon agama. Barô jeuet teubiet su nyan. Karena taudeb geutanyoe di langét droe, di ateueh bumoe droe. Dan Tuhan teuh na Tuhan droe. Ya kan? Mungken takoh na kaitan ngon agama. Ka jeulaih. Ya? Ya. Apabila menyakiti keluarga, jiran, tetangga, ya kan? Kali surah kan ya, yang menyakiti, ya. Selama gerak tanyoe menyakiti saudara, berarti geutanyoe pelaku zalim ala ghairi, ateueh orang lain. Bila geutanyoe hana taseumbahyang, nyan geutanyoe pelaku zalim ala nafsi, zalimi diri sendiri. Tapi zalim nyan Nabi, han woe kebaikan nyoe punya. Apa maksud jih? Oh, nyang meunan. Oh, beutôi. Tambah dalil dan referensi yang lain. Hai ureuëng nyang merasa dizalimi, bersabarlah engkau. Karena meunyoe droeneuh saba, bék neumé jih u kantor polisi, bék neupeuék jih u meulasah, Allah akan geunilai droe leubeh gét deungon cara seumbahyang jih jeuet keudroe. Khanuri mulod jih geupasoe keudroe. Dan seluruh nilai kebaikan jih menjadi poin kebaikan. Tapi meunyoe geutanyoe nyang merasa disakiti pun marah, tapeuék meulasah, tajok bak polisi, maka sama-sama pancuri tilok. Tanyoe tacue tilok gob, igob hana meuho woe hana lé tilok, icue tilok ureuëng laén lom. Nyang kiban akan diadili di mahkamah konstitusi akhirat. Soe-soe nyang le amalan jih tamong syeuruga cit. Kalah kebaikan tamong neuraka. Iwoe lagée surah nyoe. Zalim kan ya? Ya. Ya, malaikat benci geutanyoe, Nabi juga. Ngopi-ngopilah je. Maksud jih di bahasa nyoe, jangan hal-hal yang kecil dianggap kecil. Ya, benar. Ban cit, nyoe keuneuk peubloe tanoh, kasih tahu, bri thèe lé bak ureueng sampéng. Teungku, lôn nak peubloe tanoh lôn nyoe. Kiban na minat droeneuh? Na meunan. Ka sidroe, lhèe droe teuk lagèe nyan lom. Tanyong. Tapike tanyoe nyan hal keucil. Dak bri thèe bak jih. Tanoh jih. Memang hal kecil, jangan dikecilkan. Karena resiko jih panjang lebar. Cukup rayeuk resiko. Dari hal-hal yang kecil nyoe, bila geutanyoe remehkan dan kecilkan, maka akan terjadi hal yang sangat merugikan geutanyoe ke depan. Ya, Allah marah kepada kita. Nyoe nyang na tapeurayeuk di peue ka itu, jak haji, nyang rayeuk that. Ban cara tapeurayeuk jak haji umrah. Hana salah, peutuju peurayeuk jak haji memang buet rayeuk. Tapi jangan yang kecil-kecil dianggap kecil, saya menang kan? Karena yang rayeuk nyan perintah Allah, yang kecil itu juga perintah Allah. Nyang rayeuk jih larangan Allah, nyang keucil nyoe pun larangan Allah. Maka bèk tajaga nyang larangan-larangan rayeuk-rayeuk sagai. Bèk tapeubuet, tacocok narkoba, oh, han nirok. Merugikan diri sendiri dan merusakkan pribadi orang lain. Bahaya nyan, neuraka pajoh tu. Narkoba, riba, han nirok. Endah pulo-pulo tanoh nyang ada bithèe bak ureueng sampéng. Peue jeuet, ka neutem? Hai, nyoe pun masalah. Nyoe pun masalah nyoe. Jangan dikecil-kecilkan. Karena salah sangka tanyoe, rupanya inan terjadi kerugian yang paling rayeuk. Udah rugoe jih? Marah Allah bukan. Sedangkan udép tanyoe nyoe hanya satu tujuan, bukan? Mencari ridha Allah. Dan tahu Allah tak akan ridha kepada siapa pun selama geutanyoe hana bergerak untuk memberi ridha saudara. Maka minta ridha Allah, sedangkan Allah tidak akan meridai kepada tanyoe, meunyoe tanyoe akan pernah memberi kegembiraan, kebahagiaan kepada saudara. Watèe tapulo tanoh, tapeugah nama jih. Kiban geutanyoe ureueng cari ridha Allah. Padahai hamba-hamba nyang geuridha lé Allah, hamba itu benci kepada tanyoe. Kan? Nyang inti takaji tentang kasih sayang dalam hati tanyoe pada diri, keluarga dan tetangga. Tanda-tanda kasihan tanyoe keu gobnyan, tapeugah dah watèe na buah harta, kadang gobnyan mau. Gobnyan, meunyoe gobnyan hana sanggob, baru geutanyoe cari nyang laén. Nah. Dan selanjutnya berkata Abu Hurairah radhiyallahu, قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن الجار يضع جزعه في حائط جاره شاء أم أبى. Artinya, telah geuhuköm lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa orang yang sekampung itu harus menaruh ia akan kayu rumahnya itu di dalam pagar sekampungnya itu. Sama ada ia berkehendak atau enggan, nyan ka hawa geualom. Kayu rumoh, peunjelasan bunoe hana jeulaih, nyoe ho jeulaih, eh? Nabi pernah geupeuteubiet saboh huköm bahwa ureuëng-ureuëng gampông tu geubolehkan lé Rasulullah menaruh kayu. Nyang tapeugah bunoe kan, untuk menyucuk kayu rumah lam pageue geutanyoe. Di kayu rumah. Oh, na geumeukeusut lé po rumoh atau hana? Nyan kayée-kayée bak tampông rumoh syedara teuh, meucungueng keudeh leubeh ukeureueng lam sekedar kayée. Oh, na tujuan atau hana peureulée di po rumoh nyan? Ilôn keupikiran bunoe kan? Nyan peue peureulée mé po rumoh geupeuleubeh kayée bak bubôk, keudeh lam bubôk. Hana teumeung jawaban nyang meunan? Nyang pat geupeugah Rasulullah. Boh na meukeusut lé po rumoh atau hana, nyang namun hana hareuem lam huköm. Maksud jih, di po lampôh bék ya paksa-paksa, bék marah-marah, karena Allah mengizinkan. Nyoe geuhai nyoe, nyoe pina keudeh kayée nyoe, nyoe keupeue nyoe ka meuduleueng keunoe lam lampôh lôn. Udah mengganggu mah. Kayée di udara. Lagée nyoe geutanyoe balée lam buah jidua. Kayée sikrek ngon jih keudeh, ujong keudeh lampôh gob, manyang. Meunyoe nak peugah bangunan tingkat dua, nyan teuganggu, kan? Nyan hana teuganggu lampôh. Mata uroe hana meutheun kayée beu sapai nyan, angén hana meutheun. Jadi tanaman butuh matahari dan angin, kan? Hana teuganggu tanaman. Maka Nabi pernah geuteubiet huköm lagée nyan, contoh persoalan jih sah lam agama, halal, hana bubu. Hah? Nyoe tanaman apa? Hah? Nyoe tanaman. Ya, lagée Jepang pula labu. Pula je labu-labu lam bak ukeue lam uroe, ubena takue labu. Di lam uroe. Nyang kiban huköm, ya. Ukeue sagai lam uroe tu. Takue lam uroe, teubiet boh. Lam lampôh gob, icok zat jak lampôh gob nyan. Keunan cit teupeura leumo, peue sagai lampôh droe. Urat leumo sagai lampôh droe, lampôh droe. Leumo pat? Ganggu kan? Ureueng laén. Leumo tanyoe nyan menyakiti masyarakat, nyan bahaya. Cuman labu tanyoe, ka itôb lampôh gob. Jika po lampôh nyan na dimanfaatkan, jeulaih meuganggu po jih kan. Teuma nyoe lampôh gobnyan hana geuduek lampôh soe. Lampôh kosong hana geupakè gobnyan ukeue nyan. Ya. Jika gobnyan hana izin, teutap hareuem. Oke, apa ngon labu lam lampôh lôn? Hana izin lôn nyoe. Deungon lampôh. Dah hareuem deh. Maka sebaiknya ulama Aceh ka geucok saboh kebijakan lampôh teumeurup jameun. Bagi-bagilah hasilnya. Dan izin sama izin. Betul. Bak mamplam lam lampôh droe, siblah cabeueng keudeh lam lampôh tanyoe. Seupôt lampôh tanyoe, rot broh nyoe sabe. Nyang kiban, meunyoe po lampôh tidak mengizinkan, haram hukumnya. Supaya mangat sama izin, seunang, rida, ha, dong teungoh. Mandong teungoh, teuh boh wong blang. Pakai lé, keudroe ni meuglôh keu atau keu. Nyan ka rida po lampôh. Tanyoe bukon harta. Jeulaih tanyoe bukon harta, peue jeuet ukeue? Ukeue lam lampôh droe geuh. Nyang geuh ka bak pintoe neuraka bandua. Di po lampôh pih gobnyan meupiet sabe di sampéng, gobnyan pih hana toe lé ngon syeuruga. Di ureueng di sampéng pih meuteuoh nyoe ka siblah cabeueng lampôh lôn asai reuek bagi nyan cok. Nyan gobnyan pih jeulaih kon bom tam droe. Awai beudôh. Awai beudôh. Leubeh awai Allah beudôh. Geutanyoe sabab na taék dipo. La ta'khudzuhu sinatun wala naum. Jangankan teungeut, meuseumeungeut buta di Allah. Awai beudôh. Awai beudôh ngon po lampôh, awai Allah beudôh. Pihak jaga geutanyoe. Hafizun geutanyoe. Luhul hafizu jalla jala, luhur raqibu jalla jala, luhul wadudu jalla jala, luhul majidu jalla jala. Raqib mengintip. Allah selalu mengintip kamu. Wih, peugöt hôi jam. Beutôi, Allah ridha, salah, Allah benci. Raqib. Luhul hafizun, hafiz geujaga. Geujaga tuboh boh beulanja. Nyoe meunan, ureueng nyang tukang jaga, hana éh kan? Hana. Hana geuéh gobnyan. Udah hana geuéh geujaga tanyoe. Bèk salah bri neuraka teuk. Tanyoe hak syeuruga, meunyoe hana geuéh, meunyoe teungeut Tuhan, nyang hak syeuruga, meugeujok di neuraka bagi. Nyang keujeuet, oh, hana geuéh. La ta'khudzuhu sinatun wala naum. Jaga tanyoe. Jadi, ho teuneuk thèe. Ho teuneuk plueng. Nyan lagèe, nyan na. Ke mana pun kau pergi, Allah tetap bersama. Dulu. Karena raqibnya, Allah mengintai, mengintip. Karena hafiznya, Allah menjaga. Nama Allah kan sikureueng poh sikureueng. Ha, pelajari nama Allah. Kan gitu. Nan gobnyan saboh nama Saburu, penyaba. Oh, rayeuk that sabar Allah Taala. Dum nan brok akai tanyoe, tapi hantom pernah geumalèe. Hantom pernah geumalèe tanyoe Allah? Hana. Padahai cukôp brat benci ka geu-eu tingkah laku tanyoe, tapi hana pernah geuseumalée tanyoe lam kawan lé Allah. Meunyoe keuneuk seumalée até kok mangat. Biôk mantong geubuka, ban saboh donya diyue. Sudah, aéb nyang cukôp malée keu aéb tanyoe, di Allah geutôb sabe-sabe. Sehingga geuboh nan keudroe lé Allah, Allahu Sattarun, Sattar. Nah, nan Allah Sattar mana? Yuhu Sattaru Jalla Jalla. Nah, Sattar. Apa makna Sattar? Allah siap menutupi aib hamba. Pat teuh geupeuduek aib teuh? Meulapéh-lapéh aib tanyoe. Na aib bak tuboh, na aib lam tuboh. Aib bak tuboh toh, watée geutanyoe jual narkoba. Kok treb ka tajual narkoba, hana geupeugah aju lé Allah bak polisi. Watée ka brat that glak geuh dan untuk geuneuk sayang tanyoe bak neuraka, baru geupeugah. Nyan nyang luwa. Aib nyang di luwa tuboh, kok treb ka tanyoe pajoh riba, tapi Allah gohlom geucok tindakan satu inan donya. Padahai Allah geubenci ka geutanyoe. Geusöm, geutôb bak masyarakat. Nyan aib di dalam luwa tuboh. Kok treb ka teujadi perselingkuhan di luar nikah nyang sahih, tapi geutanyoe bersembunyi dan Allah siap menyembunyikan tanyoe. Ka hana geupeudeuh bak masyarakat. Nyan nyang di luwa tuboh. Tapi Allah tahu. Nyang di dalam, ria, takabur, ujub, tamak, hasut, dengki, dumna treb ka geutanyoe geukuk nyan tasembunyikan sombong lam jiwa tanyoe, na geupeudeuh lé Allah bak gob. Sekiranya geupeudeuh saboh aib lam tuboh tanyoe bak até teuh iduek, toh aib jih, aib mong nyan. Nyan meunyoe deuh, jangankan gob droe teuh sendiri, meunyoe deuh taeu mong droe teuh, meu'èk dapu wan dijak-jak, malée that-that. Ngon soe malée? Malée ngon peurumoh. Meunan ban tatreun u yup tanyoe deuh jiyue lé ureuëng mong that raya ka eu. Dai meutipék that raya mong. Brok that-that hi mong nyan. That brok hi, aib that-that po. Po, po, po mong. That brok, that brok hi mong.